saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 10 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2024, mũthenya ũla Akenya makwatĩanĩe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũvanda mĩtĩ kwondũ wa kũlilikana ala matiĩtwe nĩ thayũ kumana na mbua mbingĩ, o ũndũ ũmwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kũkitana na moalyũku ma nzeve ala methĩĩtwe. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo makonetye ũvandi wa mĩtĩ, o ũndũ ũmwe na maũvoo angĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto kũtongoesya Akenya kũvanda mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o kũkitana na moalyũku ma nzeve. Andũ elĩ katĩ wa mũonza ala manatiiwe nĩ thayũ ĩtũĩkanĩ ya mbomu kĩsionĩ kya Elwak, Mandera, kũthikwa kwĩ ũmũnthĩ Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua. Mũsyĩ ũmwe kuma Kanyangi kaũntinĩ ya Kitui ũla nyũmba syoo inavĩviw'e kũkwata ũtethyo kuma kwa mwene nthĩ wa ngoo ya ũlau. Na amanyĩw'a mbee wa 300 kũkwata ũtethyo wa basarĩ kuma kwa mũtongoi wa aka kaũntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ tũnengelelye kwa 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na ĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla maũtũmani maku o tũendeeye. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya Akenya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ, vala we wekonia nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mũtitũnĩ wa Kiabisho ũla wĩ Maragwa, kaũnti ya Murang'a. Aineena, Ruto nĩwaweta kana mũthenya ũũ ũnavathĩtwe nĩ nzama ya maminista kũlilikana ala manatiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbua mbingĩ, vala ĩngĩ waweta kana no kwĩsĩla kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ tũtonya kũkitana na moalyũku ma nzeve. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ĩtina wa kũtangaasa Wakatano ta mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa nĩ kenda kũmalilikana andũ ala manakwatie mbanga ya kũkuwa nĩ kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kũvanda mĩtĩ, President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye ĩseso yu kũya mũsitũnĩ wa Kiabisho ũla wĩ Maragwa, kaũntinĩ ya Murang'a. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. And that is the reason today in Kenya, we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. Ruto nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ nzĩa ya kũendeea kũsiĩĩa ũvĩndũku wa nzeve, kwĩ vo kwĩthĩwa na mũnyao mwingĩ kana mbua mbingĩ ĩla yĩendee kũsĩĩwa isionĩ imwe vaa Kenya, nĩ kenda ũndũ ta ũsu ĩngĩ ũikaethĩwe ĩvindanĩ yũkĩte. Aiweta ĩseso yĩĩ yu ta yĩkwĩthwa ĩyĩendeea kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũkĩte mbaka ĩlungu ya myei 6, vala waweta ta yĩkũũngamĩwa nĩ maminista onthe ma silikalĩ. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ Gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla aineenea maovisinĩ make White House vaa Masakũ, waweta kana ĩĩ noyo nzĩa yoka ya ũsiĩĩa ũvĩndũku wa nzeve vaa Kenya. Mimi nataka niwaulize, tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Unajua maji. Na ĩndĩ nĩtwĩtya ũekeo nũndũ wa maũvĩtũkanu ma masyĩtwa maũvoo asu tũũnengeleelya o tũendeeĩte. Tũisonga na mbee nĩ kana director wa kĩsomo sub-county ya Makueni Oduso Magara nĩwakwatĩanĩa na alimũ ma sukulu wa eĩtu wa Mwaani, athũkũmi na amanyĩw'a ma Form 4 kũvanda mĩtĩ 3,000, vala mwalimũ mũnene wa sukulu, Doctor Elizabeth Mutinda, waweta kana sukulu ũũ ũvanĩĩe kũvanda mĩtĩ 10,000 nzikayonĩ sya kũtetheesya mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũsu. O kavindanĩ kau nake ovisaa mũnene kĩmanyĩsyonĩ kya amũika NYS ũvonge wa Aathi Ũkamba wa Yatta, Stephen Chacha, nĩwatongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mawĩkalonĩ manene ma NYS, vala mĩtĩ mbee wa mĩtĩ 100,000 yavandwa ĩsesonĩ yĩu. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ alimũ, athũkũmi, na amanyĩw'a ma kĩlasi kya kana kana form 4, vamwe na ndongoi sya kĩsomo kauntinĩ ĩno, e vo director wa kĩsomo sub-county ya Makueni Onduso Magara, makĩtwaĩĩsye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ sukulunĩ wa Mwaane Girls. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Doctor Elizabeth Mutinda, nĩwaweta kana mevanĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma sukulu ũũ, makĩtetheesya nthĩnĩ wa mũvango mũnene wa silikalĩ wa katĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15. Sukulu wa Mwaane ũvanĩĩe kũvanda mĩtĩ 10,000 nthĩnĩ wa tamu ũũ meũkwata wa kelĩ. Say that today here at Mwaani Girls High School, we have planted 3,000 trees. We started by having the trees bought. We have mend the holes, and I mobilized the school workers, teachers, and friends of the school, including the Ministry of Education officials, that we come and plant the trees. And what we are seeing is that because the land is very soft right now, the trees are going to grow. O ta ũu, mwalimũ ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmekũendeea na kũsũvĩa mĩtĩ ĩno o na ĩla kwĩtha kũte mbua. Ũtongoi wa sukulu ũũ ĩngĩ naw'o ũkĩenda asyai kũatĩanĩa na syana syoo mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ĩla syana ikwĩthĩwa ikĩvingũa sukulu. We intend also to continue watering these plants or the seedlings that we have put down so that they don't dry, and we feel by the end of the next few years, we'll have a big forest. Ningeuliza wazazi wetu, kwa sababu sasa habari imetolewa na serikali kwamba shule zitafunguliwa rasmi Jumatatu ijayo, na tunaona bado mvua haijapungua kwa kiasi. Tungeomba watoto wasiachiliwe wakiwa peke yao. Tungewauliza wachukue nafasi na waandamane na watoto mpaka wafike shule wakiwa salama. Ĩseso ta yĩĩ nĩyatwaiwa kũya Athi River ya Tana, vala ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe kĩmanyĩsyo kya NYS, Stephen Chacha, watongoesye ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mawĩkalonĩ manene ma NYS, kũatĩanĩa na mwamũlo wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ kũmalilikana ala manavikĩie na kwasya mathayũ kumana na mbua ĩla ĩnaendee na kua. Mĩtĩ mbee wa 100,000 nĩyo yavikĩĩa na kũvandwa kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ. Kila serviceman, kila servicewoman amejiunga, na pia tumeweza kupeana hii miche kwa watu wa Mwala sub county. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ kĩsionĩ kya Aldina, sub-kauntinĩ ya Nchovu kũya kaunti ya Mombasa, nĩmakwatĩanĩa na ndongoi kĩsionĩ kĩu, mũvea wa Kenya Ports Authority na mũvea wa ũkui kũvanda mĩtĩ mbee wa 27,000. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso yĩĩ, director mũveanĩ wa ũkui na malelũ, Duncan Hunda, nĩwakũlya ene nthĩ kũendeea kũvanda mĩtĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Angelina Muse na maũvoo aa. Duncan, ũla watongoesye ĩseso yĩĩ, nĩwakũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa mĩtĩ ĩla yavandwa ũmũnthĩ nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũalyũku wa nzeve, vala wamakũlya ene nthĩ meke kweteela ndongoi kũmatongoesya kũvanda mĩtĩ, ĩndĩ methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũvanda mĩtĩ isionĩ syoo. The reason being that, and again he told me that mangrove trees, they contribute a lot towards mitigation of the greenhouse gas emission. So we are very happy that we have been able to plant this number of trees, and I hope we'll be able to continue and you nurture the seedlings that were planted, so that next time we come, you will not find scattered trees here and there. I hope, Mheshimiwa, as you have said, you have promised, we make sure that next time we come, the trees will have matured. MD wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, na ũla evikĩte ĩsesonĩ yĩĩ, nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũkũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ, vala umya wĩtano vethĩwe na ngwatanĩo nĩ kana kũanĩsya kĩĩ. Na sisi tunataka kutoa uhakikisho kuwa halmashauri ya bandari ya Kenya tutashirikiana na viongozi wa hapa na wale non-governmental organization, the youth groups, kwa mambo ya kupanda miti. Juzi tulikuwa Kwale, hata leo watu wetu wako Lamu pia wanapanda miti, na tutazidi kufanya kazi na wenyeji na kusupport, sababu sisi kama KPA tuko na target ya kupanda miti milioni 10, na hiyo milioni 10 hatuwezi kupanda sisi peke yetu, itabidi tushirikiane na youth groups, women groups, na wale wote wanahusika kwa kupanda mambo ya miti au kuhifadhi mazingira. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Jomvu Badi Twalib nĩwamathingĩlĩlya ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ, vala waumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Jomvu na ala mekalaa isionĩ ila itonya ũkũnĩka nĩ mbua kũthamĩĩa isionĩ ila syĩ ĩũlũ nĩ kana kwĩsianĩa na mbanga. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Limuru John Kiragu Chege, vala wathingĩlĩla kana mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya na kũete wasyo mũnene matonya kũthela ethĩwa kĩla ũmwe nũkwĩyova kavyũ kũlĩ kũvanda mĩtĩ nĩ kana kũkitana na syĩko sya mũnyao. Ni kuambia wale ambao pia wako katika riparian area, ya kwa kuwa ni maisha yao wenyewe, wajiangalie kuwa wasikae pale mpaka mafuriko yakaja yakawasomba. Mimi nachukua fursa hii leo, mwakilishi wa Mheshimiwa Murkomen akiwa hapa, niko na memorandum nitampatia. Kuna sehemu kando na hapa ambao tunapanda miti inaitwa kwa Shee pale. Ile sehemu ya kwa Shee kuna erosion kubwa sana ambayo iko kwenye athari ya kukata barabara, jambo la kwanza. Jambo la pili, iko athari ya kupeleka holi yetu, social hall ambayo iko pale. Jambo la tatu, iko athari kubwa ambayo Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, one of his pillars ni agenda ya ICT. Tuna ICT hub. Kwa vile alisema siku ya leo na siku zile zingine zitakuja, tuangalie mambo ya kupanda miti. Wakati huu tumeona changamoto nyingi sana, watu wengi wamekufa, wengine hawana makao, na ile shida ambayo tuko naye ni ya kila Mkenya, na kila Mkenya ni lazima tuchukue jukumu la kuhakikisha sisi tuna mitigate mambo hii ya climate change. Wakati mwingine tulikuwa naona kama ni mchezo, lakini saa hii tunajua climate change kabisa imekuja. Wakati huu tunaongea mambo ya maji, after some time utasikia watu wakilia hakuna maji. Kwa hivyo sisi kama Wakenya ni lazima tujisaidie. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina Mose, na ĩndĩ ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũvanda mĩtĩ, vala andũ aima mekũlĩtw'e mavande mĩtĩ ĩnyiva 50, nasyo syana mĩtĩ 10. We wavanda mĩtĩ yĩana ata na wavanda va? Nengeleelye ũtũmani waku kwa 23915 nĩ kana tũmanye ũndũ twekwony'a na ĩseso yĩĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana silikalĩ ya katĩ nĩkwĩkĩĩthya kana ũseseei nũkwaĩlw'a ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya nĩ kana kwĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnaasya thayũ kumanwa na ũvungũlu wa mũuo. Ũũ nĩ ũneeni wa minista mũvĩanĩ wa isio ila mbũmũ na Africa wumĩlonĩ wa sua Mwandu Penina Malonza kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma andũ elĩ ala nĩ katĩ wa andũ mũonza ala manaaisye mathayũ ĩtũĩkanĩ ya bomu kĩsionĩ kya Elwak, kauntinĩ ya Mandera, kyumwanĩ kĩthelu. Kyathĩ kĩla kyatwaĩiwe kanisanĩ wa Katoleki wa Mbondonĩ Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Ĩtina wa kyathĩ kĩĩ kĩũmaumaasya elĩ ala nĩ katĩ wa mũonza ala manatiwe nĩ thayũ kĩsionĩ kya Elwak nĩ kauntinĩ ya Mandera ĩtina wa mbanga ya bomu wiki mũthelu, nĩwaweta kana serikali nĩyĩkĩte vitii kwĩsĩla mũvea wa ũseseei kwĩkĩĩthya syĩko ta ii nĩsyaminwa. Tũũana mana kũu tũsũvĩane nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũuo nĩwalũma nthĩ ĩno yitũ. Tũikende kũu kwitũ nakw'o kwĩthĩe kũte na mũuo. Kwoou no ngũmũkũlya andũ maitũ ma Kitui, ĩvinda yĩĩ nĩnĩsĩ na mbua mbingĩ, na mũndũ ũla wakosanie na ũngĩ ndakoose ĩtambya ĩsu. Twĩ na mwana witũ tũneethĩe kĩw'ũnĩ, na ũngĩ o kĩw'ũnĩ, na nĩtwĩsĩ syĩko ii syĩthĩawa no mũndũ waemaniwe na ũngĩ na wakwoseleela ĩvinda vu. Kwoou no ngũkũlya tũdumishe mũuo kũu kwitũ, na Ngai aitwĩka nesa. Kumana na ene nzĩ kauta kuma kauntinĩ ĩĩ ya Kitui kwĩthĩwa mathũkũmaa mawĩa ma myako ĩlembetanĩ yĩĩ ya North Eastern, Mwandu Penina nĩwathuthie ene nzĩ mavikie kũkwata mbau mũradi wa serikali wa waki wa nyũmba sya ndĩvi nini no kenda ene nzĩ kĩsio kĩĩ mavikie kwĩkonĩa na mawĩa ma mwako. Pale Thika tumeanzisha mradi wa National Housing. Hakuna Mkikuyu ameenda huko Mandera. Hakuna hata mmoja. Tukianzisha hapa huo mradi, hao watu wetu wanaenda kule, ndio watachukuliwa nafasi ya kwanza. Nake director mũvĩanĩ wa ũtalii Patrick Ng'era nĩwathuthya serikali yaĩlangye ũseseei ngalĩkonĩ ĩĩ ya North Eastern. Charles Ngosango na nĩ mũyumbe wa Mwingi West na ũla wakũlya serikali yaĩlangye ũsesei o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana ala manaũmĩie mbanganĩ ĩĩ na ala maendee na ũkwata ũiiti yĩkĩĩthye nĩyamaĩvĩa ndĩvi sya sivitalĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Kĩvou Sammy Mũnyithya. Kupitia ofisi yake amekuwa msaada, na pia tunajua ile kazi ambayo anaendelea kutenda kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunamuomba pia aendelee kuhakikisha kwamba upande wa North Eastern, ambapo kuna watu wetu wengi sana, vijana wetu wengi sana wale ambao wanafanya vibarua, wanafanya kazi upande huo, ahakikishe ya kwamba amebeef up security ili tusiendelee kupoteza maisha ya watu wetu. Naitũ ũkũlya serikali itũ ya Kenya kwĩsĩla mĩvĩanĩ ya Ministry ya Interior ĩendee kũcompensate families isu nũndũ kendũ kala kanini makwata nĩmetũmĩa mbesa isu syonthe katika burial, na nĩmakwenda support ĩngĩ ya kĩsomo, support ya lĩu, na support ya maũndũ ala angĩ. Andũ maingĩ manoaiwe manaĩ breadwinners sya family isu, na ve andũ angĩ ala me sivitalĩ. Nĩtũkũlya serikali ĩendee kũmatetheesya na mbĩlũ ila syonthe syĩkĩkĩte wĩthĩle nĩsyawĩvĩwa. Nĩnĩsĩ nĩtũwĩvĩe almost 2 million, lakini bado family isu andũ amwe no maendeesye ũiiti. Whether nĩ Garissa, whether nĩ Mandera, whether nĩ Wajir, whether nĩ Kisumu. It is unfortunate. Ethĩa nĩtwaisye amwe, na ino twasya andũ angĩ. Twĩkũlya kwa ndaĩa yonthe, serikali yahakikisye. Nĩ kyathĩ kya kũmumasya elĩ katĩ wa mũonza ala manavikie kwosa mathayũ moo wikinĩ mũthelu kĩsionĩ kya Elwak, kauntinĩ ya Mandera, vala minista mũveanĩ wa nzĩ nũmwe ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ wavikie kũĩkĩĩthĩsya Kenya kana ũsesei nũvikie kwaĩlangw'a. Ũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mbondonĩ, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwa ala manatiiwe nĩ endwa moo ĩvithũkĩanĩ yĩu ya mbomu, o ũndũ ũmwe na kũendeea kũvoa kwa mĩtũkĩ ala manakwatie maũũmĩsye. Tũisyokea maũvoo maitũ manene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ma ũvandi wa mĩtĩ nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesya Akenya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũvanda mĩtĩ vala we wekonia nthĩnĩ wa ĩseso yĩ mũtitũnĩ wa Kiabisho ũla wĩ Maragua, kaunti ya Murang'a. Aineena Ruto nĩwaweta kana mũthenya ũũ ũnavathiwe nĩ nzama ya maminista kũlilikana ala manatiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbua mbingĩ, vala ĩngĩ waweta kana no kwĩsĩla kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ tũtonya kũkitana na moalyũku ma nzeve. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ĩtina wa kũtangaasa Wakatano ta mũthenya wa kũthyũmũĩa wĩa nĩ kenda kũmalilikana andũ ala manakwatie mbanga ya kũkua nĩ kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kũvanda mĩtĩ, President Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye ĩseso yu kũya mũsitũnĩ wa Kiabisho ũla wĩ Maragua, kauntinĩ ya Murang'a. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. And that is the reason today in Kenya we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. Ruto nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ nzĩa ya kũendeea kũsiĩĩa ũvĩndũku wa nzeve kwĩ vo kwĩthĩwa na mũnyao mwingĩ kana mbua mbingĩ ĩla yĩendee kũsĩĩwa isionĩ imwe vaa Kenya, nĩ kenda ũndũ ta ũsu ĩngĩ ũikaethĩwe ĩvindanĩ yũkĩte. Aiweta ĩseso yĩĩ yu ta yĩkwĩthwa ĩyĩendeea kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũkĩte mbaka ĩlungu ya myei thanthatũ, vala waweta ta yĩkũũngamĩwa nĩ maminista onthe ma silikalĩ. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ Gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, ũla aineenea maovisinĩ make White House vaa Masakũ, waweta kana ĩĩ noyo nzĩa yoka ya ũsiĩĩa ũvĩndũku wa nzeve vaa Kenya. Mimi nataka niwaulize, tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Unajua maji ndio inaleta kisirani saa zingine, ni kwa sababu sisi ndio tumevamia mahali ya maji. Climate change is a reality we live every day, and that is why we have stopped every business in Kenya today. There is no business, there is no farming, there is no school. We are all united as a nation to mind about our environment. That way, We can manage our environment better. We can manage the effects of climate change. There are a lot of changes in the climate. So here we have to give back to Mother Earth. And I'm happy today you're here with us to give back to Mother Earth. We are the ones who destroyed, so now it is high time we all start working toward planting trees and planting and growing trees to ensure that we combat the effects of climate change. Once we plant trees, we'll be earning a lot of money. New markets are emerging, carbon market, carbon credits. But also, today, I had asked my colleagues at the Treasury to make sure that they come with fruit trees, ile ya matunda, si ndio? Na nikaambiwa hapa avocado and mangoes inafanya mzuri, si ndio? Ndeto syake ingĩ, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩsyakwatwa mbau nĩ mũka wa mũsumbĩ, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ũla watũngĩa Akenya mũvea nũndũ wa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti, na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi, si ni kweli? Kwa kina mama, kama vile viongozi wamesema, tutaendelea kukuja ili tuweze kufanya kazi ya kina mama. Siku ambayo ni very important for our economy. Ya kwanza, rais wetu, tukifanya kazi ya bajeti kwa sababu ni uchumi, inaonekana ya kwamba tukizingatia maneno ya mazingira, hata iko pia na effect kwa uchumi wetu. Na ndio maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi. Kwa hivyo tukilinda hata mazingira, tunalinda uchumi wetu. Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ nĩ mũthenya ũla wĩvathĩtwe kwondũ wa Kenya kũvanda mĩtĩ, na aingĩ matũmaa visa nthĩnĩ wa mĩtandao maendeeie na kũvanda mĩtĩ. We wavanda mĩtĩ yĩana ata na wavanda va? Na ĩngĩ ũtũmani waku kwa 23915 nĩ kana wĩthĩe nĩnaũtambũa tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo nũndũ wa wĩa mũseo ũla watethya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeie na kũmanyĩthya, na ĩndĩ mũndũi Kase Mbũyũ kuma Ndithi Waita ayasya avanda mĩtĩ. Na we wavanda yĩana ata? Ndũmĩa ũtũmani waku 23915. Tũisonga na mbee nĩ kana nĩ ũvuũkyo kwĩ mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũkaka, Kĩseũnĩ, wodinĩ ya Kanyangi, kauntinĩ ya Kitui, ũla ũnakwatie ũkũno wa kũvĩvĩw'a nyũmba itatũ na makũmbĩ ma lĩu na kũtiwa ũkyanĩ mũnene nĩ ũmwe wa mũsyĩ woo, vala kwĩ ũmũnthĩ mathokewa nĩ mũndũ wa ngoo ya ũlou kuma wodinĩ ĩsu, Augustus Kasolo Makau, na kũnengane ũtethyo wa mali ya nyũmba, mwako na lĩu kũtangĩĩa mũsyĩ ũsu. Ĩseso yĩĩ, kana ĩsesonĩ yĩĩ, silikalĩ nĩyakũlw'a kwongela kĩthito kũseseea ene nthĩ syĩkonĩ ta isu, vamwe na kũvetanga ala methĩwa mena mesilya ma kũete wanangĩko ũtonya kwĩkĩa ene nthĩ mũisyonĩ, vala mwĩsilĩlw'a mũnene wa kĩko kĩĩ ũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui. Ũkunĩkĩli mbeange ũendeeie. Onesimus Kyalo nũkũelesya. Nĩ ũvuũkyo mũnene kwa mũsyĩ wa Naomi Ngaya Ũkalii kuma ũtũinĩ wa Ũkaka, Kĩseũnĩ, wodinĩ ya Kanyangi, Kitui Rural, na ũla ũnakwatie ũkũno wa kũvĩvĩswa mali yake yonthe, nyũmba itatũ sya mũsyĩ wake nĩ ũmwe wa mwanae kavindanĩ kala ũnasembetye mũwau sivitalĩ. Mũsyĩ ũũ wakwata ũvuũkyo ĩtina wa kũthokewa nĩ mũndũ wa ngoo ya ũlau kuma wodinĩ ĩsu ya Kanyangi, Augustus Makau, na ũla wathokea mũsyĩ ũũ na syĩndũ sya ũkomo, lĩu, vamwe na mali ya mwako ta nzĩa ĩmwe ya kũmatangĩĩa ĩvindanĩ mbua yĩendee na kua, yathana kũendeea kũkwata mbau ene nthĩ ala makwata ũkũno ta nzĩa ĩmwe ya kũthangaasya atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ kũlilikana ene nthĩ ĩvindanĩ ya maũmũ. Na nĩnavangie, noonie nĩ ũseo nĩmeke connection, nĩmeke line, nĩvike mũsyĩ ũno. Na ngĩete kĩla nĩ nakyo, na ngĩta anyanyawa makwa mandetheesye kana wĩthĩe nĩtwooka ithyonthe tũke twone mũsyĩ ũno, na nĩ kana tũmanenge ũtethyo witũ nũndũ wa kwĩthĩwa mena huzuni mwingĩ, mena woo mwingĩ nũndũ wa kwĩthĩa mwana nĩwĩtiwe, nyũmba nĩvĩĩe, na mbua yuĩtũ, ũkethĩa nĩ kĩndũ kya tei mwingĩ mũno. Mwĩsilĩlw'a wa kĩko kĩĩ na ũla ũnavĩvisye nyũmba isu itatũ nũnasyĩkisye mwaki ĩla andũ ma mũsyĩ woo manasembetye ũmwe woo masivitalĩ, vala ũnathamĩĩe na kũvĩvya makũmbĩ ma lĩu vate kũtangĩĩa kĩndũ. Kasolo enda maovisa ma ũsesei kũsesea ene nthĩ na kũmavetanga na mĩisyo ta ĩla ĩtonya kũtia ene nthĩ mbanganĩ nene. Nĩkw'o mũyo nũndũ nĩtathokwe nesa, na syĩndũ ila twoka nasyo nĩsyeetĩkĩlwa nĩ mũsyĩ ũno. Tũimakũlya Ngai aendee na kũmanenga vinya, Ngai aendee na kũmanenga wũmĩĩsyo, nũndũ nũtonya na wũmĩĩsyo ũla wa w'o, nĩ kana metĩkĩle ũu na ũneethĩiwe. Ethĩwa nũkwĩyĩta mũtongoi na nũtongoesye andũ, nĩwaĩle kwĩkala na andũ, nĩwaĩle kwĩw'a ũndũ mũndũ ũkwĩw'a, nũndũ mũndũ ũsu ethĩwa nĩweethĩwa na mũkasa ta ũũ kana nĩwathũkĩwa, ethĩawa na woo mwingĩ, na ũkĩthĩwa akwata ona mũndũ kũka ũmwĩa nĩ pole, nĩkw'o ũmwe. Kwoou nĩngũkũlya atongoi ala mevo, ethĩwa mo nĩmekwĩthĩwa makwasya nĩ atongoi ma andũ, nĩ moke mũsyĩ ta ũno, moke mone ũndũ kĩla kĩendee, mamanye na mone thĩna woo, nũndũ andũ ano mamanengaa kura. Nĩmo matindaa mameĩte, "Nenge kura syenyu, ngamũtethya na ngamwĩka." Na mamina ũmanenga na mathi, na mayĩũmamanya, wĩthĩaa vu vaingwa wendo, vai kwonany'a ũla ũtongoi wa ũkweli, kana ũtongoi ũla wa w'o. Nake ũla waĩ mũũngamĩi wa kĩnandũ kya CDF silikalĩnĩ mbĩtu, Benjamin Mwanzia, nĩwamenda atongoi kuma Kitui Rural kũũngama na ene nthĩ ala maendeea na kũkwata ũkũno. Eiweta vethĩĩtwe na ũleelu katĩ wa atongoi kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mavikĩa na kũkwata ene nthĩ kwa mĩtũkĩ. Ũmũnthĩ nĩtwooka mũsyĩ ũno, na nĩwaetwe mavati, mĩto, na lĩu wa kũya na mavula, nũndũ wa vinya yu kwĩna mbua na kwĩna mbevo nyingĩ, na mũndũ avĩĩwa na mũsyĩ ũsu wavĩĩe vate mũndũ, nũndũ vai kĩndũ kyaathawa vo. Ngĩkũlya kwa ndongoi ila syumĩte Kitui Rural kana Kanyangi Ward, twĩthĩe na mwelekeo mũseo ĩla mavata taa mamina kũmea. Twekaa kwenda ene nthĩ o ĩla tũũmetya kura, nũndũ kũvikĩĩa suo na mũsyĩ ũno wavya ve na syumwa itatũ. Vayaakinya mwanasiasa vano na nĩtũnyuvĩte andũ. MCA ndaakinya vano na ndongoi ila ingĩ. Serikali nĩnenganie emergency. Ona ethĩwa kũno kwĩna mũkasa wa mbua, mbesa isu no itũmĩwe na ala manetwe mbesa isu kũũtethya mũsyĩ ta ũno. Nũndũ kĩveti kĩĩ kĩĩ mũũme. Na tũkethĩa tũyamba ũtethya ndiwa sitũ, tũyamba ũsonga vandũ. Oyu kembwa kwĩ mathiko ma mũndũ wĩna ngalĩ, kana ma mũndũ wĩ mbesa mũno, ngalĩ vaa syĩmbwa mbee wa 42 kana 40 kwambata. Na ũyĩw'a ngania etũmanĩte mũsango wa 5,000 kana 10,000, lakini ndiwa te yĩitw'ĩka o na kũvika vu vai mũndũ wa ũkomyona. Nake mwaitũ ũla avikĩa na kũthokewa nĩ ikundi ii nĩwaelesya ũtanu wake. Nĩtũnga mũvea kwondũ wa timu ĩsu ya Kasolo Makaũ. Nyie nĩnataviw'e nĩ Kanthala Kalini mwana wakwa, lakini tũmwĩtaa Kanthala. Nũkũka kũu na anyanyae. Na yu weethĩa o na ndyĩsĩ naaũ, natavya o mũtũi wakwa wa kĩsio. Namwĩa ndimesĩ, ũka tĩmeteele, nũndũ nĩ naku mai ũndũ mesa kwĩka mũthũku. Na ithyĩ twoka tekala o vaa ningĩ tameteela. Na ningĩ mevikie, na neethĩa no andũ aseo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kanyangi Kitui Rural vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye ũthũkũmi woo ĩvinda yonthe wĩna kĩeleelo kya kũmũkitĩa mwene nthĩ ũla mũvinyĩĩe na ũte na ũtonyi kũvikĩa maũthũkũmi ma vata isionĩ sya ndũanĩ. Ndongi kĩvathũkany'o ineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩĩsya walany'o wa Kĩo wa Mbua Foundation mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩsyathingĩlĩĩla kana waĩlu wa mũtongoi nĩwaĩle kwonekana kũla kwĩ ene nthĩ kwĩsĩla kũthengeesya maũthũkũmi ma vata vakuvĩ vamwe na maũtethyo yĩla mwene nthĩ wĩ thĩnanĩ. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Makofi mazuri. Maineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa Kĩo wa Mbua Foundation vaa mũsyĩnĩ Ilovi, mũtongoi ũmwe kũthi ũngĩ nĩmakathĩĩe ĩtambya yĩĩ maiweta kana mĩvango ta ĩĩ nĩ mĩseo ya kwĩtaana mwene nthĩ w'onthe ũte na ũtonyi wa kwĩyĩuna, kũtetheka kana kũvikĩa amwe ma maũthũkũmi ma vata, kũkony'a ũiiti, kĩsomo, ũima wa mwĩĩ, katĩ wa angĩ maingĩ kũya isionĩ sya ndũanĩ. This is a very good step and the move in the right direction. Service to humanity is service to God. So all of us, we are part of this journey. Let's work together, and I am sure the vision is greater. Actually, when you touch a needy person, when you touch an orphan, when you touch a widow, when you touch a physically challenged person, you touch the heart of God. Viongozi walichaguliwa kutatua matatizo ya watu. Wakati Senator Kĩo alichaguliwa na wabunge wa kuja wako hapa, hata wale watu wenye nyadhifa mbalimbali katika ofisi, uko pale kufikiria, you think on behalf of the people, na kuangalia ni kwa njia gani unaweza saidia wale watu ndiposa maisha yao yaweze kuboreka. Now, many of us in this room have had the good fortune that we have lived longer than Tom Mboya. We have lived longer than Dedan Kimathi. We have lived longer than Alexander the Great. We have lived longer than Julius Caesar. In fact, many of us have lived longer than Jesus Christ of Nazareth. But when your time finally comes, what will people remember you for? Ndongoi mbingĩ nĩsyendeela vaumĩla mĩvango ta ĩĩ ĩkaĩkĩĩthaw'a nĩyatw'ĩkwa nesa kwa wendi mũseo na ilovia sya kwĩana, vala maweta matunda ma mĩvango ta ĩĩ methaa na unĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ. What this foundation needs right now is goodwill and money. Tunataka pesa ya kufanya hii kazi, si ndio? You may want to be looking at the magnitude of activities, public interest activities that this foundation is doing, not just in Kitui, but the vision of the vision bearer is that this foundation will go international. I am not the best behaved senator on the floor, and you know that, Mr. Speaker. But you find time to stand with me and to hold my hand. I want to assure you, Mr. Speaker, that hii safari tutatembea pamoja. It's not ending today. This is not even the beginning. This is a preparation for a start. Kĩo wa Mbua Foundation ĩthĩĩtwe ĩitethya ekali ma kaunti ya Kitui kwa iliniki ite na ndĩvi sya kũthima maũũ kĩvathũkany'o, kũtw'ĩĩka kĩsomo kya amanyĩw'a masukulunĩ kĩvathũkany'o, maũtethyo ma malĩu ĩla kwĩ mũnyao isionĩ kĩvathũkany'o, kũandĩkĩthya atumĩa na amwaitũ ala me na ũkũũ wa ĩũlũ, na kĩnandũ kya ũiiti kya NHIF katĩ wa angĩ maingĩ, mĩvango ĩla ĩvanĩĩe kwaĩla kũsonga ũu na mbee. And I'm very sure with time, almost everybody will get services and they will enjoy and be happy. I know we are waiting for NHIF changes, but ours is just wait and see. That is for the CEO to, actually not even the CEO, the minister to give directions as time goes by. We did sign an MOU, but I spoke to my board and said, we can do a lot of creative art projects in Kitui, and I'll be coming to talk to you of what we can do with the young people of Kitui in the area of music and the creative art, and we'll be signing an MOU going forward. So don't close the book, we are coming. Katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na spika wa mbunge ya Seneti Jeffer Amason Kingi, ngavana wa tene wa kaunti ĩĩ Ilovi Mike Mbuvi Sonko, na ũla wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, ũtongoi wa ngalĩko ũlei ya Azimio mbungenĩ syelĩ, maseneta kauta, ayumbe ma MCA, o ũndũ ũmwe na ndongoi sya ngoo ya ũlau, ila syonthe syakathĩĩe ĩtambya yĩĩ kwa vanene, iweta yĩthĩwa na kĩeleelo kĩnene kya kũkĩlya na kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ aingĩ. But Senator Wambua is my very good friend. Amesimama na mimi wakati ya mambo magumu. Sitaki kuongea mambo mingi. I'm normally very emotional, lakini he knows. Hata juzi mambo yangu ilikuja Senate, na sikujua kama ataongea. Ndilivotea Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Amanyĩw'a mbee wa 300 kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmatetheka na basarĩ ya lato wa milioni 2.7 kuma kwĩ mũyumbe wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane syeki sya basarĩ ĩla yatwaĩĩw'a Social Hall Masakũ, Kamene nĩwakũlya namo alimũ manenge asyai ĩvinda yĩanu ya kũmina kũĩva ndĩvi sya fees, aiweta kana aingĩ nĩmakũnĩkĩte mũno kĩ-ũkwati. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũmbunge wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi ndaneenea vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ĩla ĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũtetheesya vanene syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, o ndakũlya ala angĩ maminĩte ũkwama mĩsyĩnĩ namo maendee na kwĩyumĩlya kenda kũkwata syeki ithi sya basarĩ. Ngane ũmũnthĩ ũũ checks sya syana kũsyoka sukulu kwĩsĩla kĩla kĩnandũ kitũ kya affirmative kĩla kĩnengetwe ovisinĩ wa Women Representative. Twĩthĩte twĩ na syana program ĩĩ twĩ nayo ya Second Chance to the Girl Child. Twĩlĩtu tũla twaitavĩie mĩsyĩ na syana nĩsyaĩie na imeenda ũsyoka sukulu. Asu nĩmo mbee tũnengie kipaumbele na ĩtwetha twamanenga bursary syoo sya ũsyoka sukulu. Pia twĩ na syana syeekĩte nesa nthĩnĩ ya masukulu, class 8, na ikaĩwa ĩ fees sya form 1 syĩkĩte nesa nthĩnĩ ya masukulu ala syaĩ, na ĩta identify imwe. Isu nĩsyo ingĩ syooka syũkĩte kwĩsĩa checks syoo wĩthĩe nĩsitonya kũendeea na masomo nesa. Na ĩndĩ twĩ na ma principal. Ve ma principal namo ma identifyĩa syana ila syĩ nthĩnĩ ya sukulu na syĩ na arrears na syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe vyũ. Na mwasu nangĩ tweetha twamanenga checks nĩ kenda wĩthĩe nĩmasyoka sukulu na nĩmaendeea na masomo. O na ũu wĩ o vo, nĩwaendeea na ũkũlya asyai na alimũ kũkwatĩanĩa kenda kũĩkĩĩthya kana syana sinakũĩthwa kuma sukulunĩ na kũtũmwa fees kĩla ĩvinda, ũndũ ũla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ndũlikĩĩlaa maũsũngĩo ma syana isu. Ĩndĩ kĩla ndonya ũkũlya, na especially alimũ, ma principals, syana syumĩte kũasa na ĩvinda yĩĩ kwĩ na mbua, maikatate ũmatũnga mĩsyĩ nĩkwĩthĩwa maina fees. Na ĩndĩ kwa asyai, wĩ na mwana, wĩ na mwanafunzi yaku kana mwana mũsyĩ, wĩsĩ nesa akavungũa sukulu, ndũkamũlekye ai sukulu na moko mathei. O kĩla kĩnini ũkwatie, tata ũnengane sukulu, nũndũ ĩtĩsĩ nasyo sukulu nĩ ngalama. Ve kũkoma, ve kũya, na ve kwĩka ata, ve kũĩva kĩw'ũ na sitima. Tũtetheanĩsye ithyonthe nĩ kenda syana sitũ wĩthĩe syakwata kĩsomo. Na kũtw'ĩka kana nĩnĩ observĩte syana ii syokanasya mĩsyĩ kĩla ĩvinda, nĩsyo imwe wĩthĩaa grades sya sukulu nĩsyaloa. Nyie mboya yakwa nĩ Machakos County, grade ila twĩũkwata wĩthĩe syambata. Nĩngwenda ĩw'a sukulu sitũ tũipepea kũu 8 to 9, mean grade ya 8 kana 9. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaweta silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ta ĩnavĩtũkĩthisye mũtalatala wa kũkwatany'a soko wa Ekalakala, Masinga na Kĩvaa nĩ kana kũseũvya municipal, ũndũ ũla ũkũweta ta ũũtetheesya isio ithi kũkwata ũtethyo kuma kwĩ vengi wa nthĩ yonthe nĩ kana kwaĩlya masoko asu. O ĩngĩ, Mwanthi nĩwaweta mo ta mbunge nĩmanavĩtũkĩthisye mũtalatala wa kwambatĩa sivitalĩ mũnene wa Matui Level 4 nginya Level 5 nzikayonĩ sya kũete ũiiti vakuvĩ na ene nthĩ ma isio sya Yatta na Masinga nĩ kana maeke kũtambũka nginya Masakũ kũkwata ũiiti. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Aineenea isionĩ sya Nzũkĩnĩ, MCA wa ward ya Ekalakala na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaweta masoko ma Masinga, Ekalakala na Kĩvaa nĩmekwĩthĩwa mũvangonĩ wa kũkwata kĩnandũ kya Vengi wa Ndunia kana World Bank, na kĩla kĩvathĩawa masoko ĩtina wamo kũvĩtũkĩthw'a kũvikĩa kĩwango kya municipality. Aiweta ũndũ ũũ ta ũkwaĩlya masoko aya. Ĩla naendie Masakũ 2017, 2022, ve masoko teethie matw'ĩkĩthiw'e kana manengiwe level ya municipalities. Municipalities tĩnethaa na ya Mavoko, ya Masakũ, Tala na Kangundo sikwatanĩtw'e vamwe. Na yu weethĩa kĩla ĩndĩ tũiseũvya budget, tũkwona mbesa sinenganawe nĩ Vengi ya Ndunia, ĩtawa World Bank, silingi bilioni 1. Sitwaawa vau tũtaikwata sikoka kũũ kwitũ kana itatheethyo. Kethĩa siemea Mũlolongo, Masakũ na Kangundo. Na ĩla tĩnasakũiwe, tathi tekala nthĩ pia na ngavana, o ala methĩo yĩ, ala ma kũũ weũnĩ, aheshimiwa nũndũ tũkwatĩanĩaa. Teya ngavana mbesa ino mbingĩ tĩnenganae, na nĩ mbesa site kũĩva athũkũmi sya maendeeo peke yake. Na ithyĩ tĩkala nthĩ, tĩseũvya budget, tĩnenga andũ asu, nũndũ mbesa sya World Bank no mpaka ikekĩwa budgetinĩ. Twona syo mbingĩ syaĩlĩte kũtheea kũũ ĩtheo. Na ngavana Wavinya atwĩa nũkũseũvya committee ya kũthũima na kũsisya kĩu. Ĩndĩ ĩla twatwaie mũswada mbunge tavĩtũkya, ngavana nũnaseũvisye committee ya ũkwatany'a, nũndũ already nĩtũvĩtũkĩte mĩtalatala mingĩ, nĩ kenda wĩthĩe twĩ na municipality ĩkwĩtwa ya Masii, ya Matuu, na ĩndĩ ithyĩ ma kũũ ĩtheo, nũndũ Ekalakala ĩla tũnatalawaa nĩtalĩile ũtalwa nesa. Talea ũvikĩa threshold ĩla yendekaa nĩ World Bank nĩ kenda tũtw'ĩkĩthw'e municipality. Twakwatanĩa Kalakala, Masinga na Kĩvaa, twaasya sitw'ĩkwe municipality o ĩmwe. O ĩngĩ, Mwanthi nĩweethĩwa ayĩkĩĩthya mo ta mbunge nĩmanavĩtũkĩthisye mũtalatala wa kũkĩlangya sivitalĩ mũnene wa Matuu Level 4 nginya kĩwango kya Level 5, nĩ kana kũtetheeasya awau kuma isionĩ sya Masinga na Yatta maekae kũtambũka mĩendo mĩasa ya kũendae kũmantha ũiiti Masakũ. Nesa nĩmwĩsĩ Masakũ sivitalĩ ũla mũnene wĩthaa wa Level 5 wĩthaa Masakũ town. Na ithyĩ tũkuma kũũ, tumĩte kũũ kũthi Masakũ, ti o vaasa. Kũu tũnaendie tekala nthĩ na ngavana. Ithyĩ MCAs ma ngalĩko ĩno onthe taasya, nĩtũkwenda o services o naitũ kũũ ĩtheo ta ila syĩ Masakũ. Na teetĩkĩlana, ti upgrade Matuu Level 4 ĩtw'ĩke Level 5. Kenda kũu tweekwa, kwetha na referrals kuma kũu, tĩkaleaa ũthi Masakũ, tĩendae vaa Matuu. Na ngavana kyu nũneetĩkĩlile, na ĩso contractor nũnalikile site vaa sivitalĩ ya Matuu nĩ kenda ũtw'ĩke Level 5, wĩthĩe twauma kũu tũyũthi Masakũ. Yu vaiketha vata wa mũndũ umĩte Kalakala, Mũthesya, Kĩthioko, vaiketha vata wa kũrifawa Masakũ. Tĩkaendaa Matuu, wau waemea Matuu kethĩa yu waĩlĩte ũthi Kenyatta. Mwanthi nĩwamenda ene nthĩ kwĩtha na wũmĩĩsyo na silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kũmĩkwata mbau nĩ kana ĩvikĩĩe na ũmathũkũma. Tũmĩĩsyei, mĩvango nĩ mĩseo, na silikalĩ ũla twĩ naw'o oyu wa Masakũ, mĩvango ĩla tũkwona yĩendee ithi methĩo, tĩina complain. Naitũ tũyũkwatĩĩa ĩyo silikalĩ, ĩ nĩ kenda tũendee na kwĩtha tĩĩka nesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ nĩũkũlĩtye we wavanda mĩtĩ yĩana ata na wavanda va, na ĩndĩ nũndũ wa masaa nĩsoma o ũtũmani ũmwe. Nĩona mũndũ nũkũlya, yo mĩtĩ ĩno silikalĩ ĩkwasya tũvande, nĩ lasima mũndũ avande mũtĩ wa matunda kana nĩ mũtĩ w'onthe? Akasya nĩ Mawĩa Nzomo kuma Kĩtonyonĩ. Na ĩndĩ ndĩwa tũvande mĩtĩ yonthe ya matunda tũvulanĩtye na mĩtĩ ĩla ĩngĩ nĩ kana wĩthĩe nĩtũkitana na moalyũku ma nzeve. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo aa na angĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ nake Teresia Mwende atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.